Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Keakeltsjes fertriet. Wat wie dat juster wat, hè? Doe't Bear Boeloe en Sipke nei it hinnefokbedriuw giene, dêr't neffens Keakeltsje Pykje opsluten siet om fetmeste te wurden. Grutte stekken mei stikeltried en warskôgingsbuorden mei grutte hûnen derop seagen se dêr. En Bear Boeloe seach in doar oan 'e ein fan it paad. Sjochst al wat, Bear Boeloe? Immen om mei te praten of sa? Frege Sipke. Doe ynienen. Wat moat dat? Spatte de doar iepen. Jimme binne hjir op ferbean terrein. Wy hoege hjir gjin pottekikers. Ferheard sjogge Bear Boeloe en Sipke omheech nei in lilke man dy't driget mei syn earm stiet te swaaien. Wegwezen, oppakke! Ik wol jim hjir net ha. Wegwezen, fuort! Ropt er noch, wylst de bisten it op in rinnen sette. Ik sei jim sizze, wegwezen en oars stjoer ik de hûn op jim ôf. Fuort! No, dat hoecht er net nochris te sizzen. Oh, oh, rinne, Sipke, rinne. Oh, dy yslike hûn op dat plaatsje is fêst net sa aardich as, as Huningsnútsje. Nee, nee, oh, dêr bin ik wol wis fan. Ropt Sipke, dy't de sokken deryn set. Mar, mar hoe moat it no mei, mei Pykje? Oeh, aha, hoe bedoel ik? Bear Boeloe, Sipke, jim hawwe efkes op 'e tee west by de hinneboer? Ah, moai sa, moai sa. Jim hawwe him moai efkes dwaande holden, wylst ik de saak ris ûndersocht ha. Eh, hjir is myn advys. Oeh, oeh. Ulbe smyt in briefke nei ûnderen en Bear Boeloe kin it krekt pakke foardat it fuortwaaie kin. Ah, dy Ulbe, wa hie dat no tinke kind? Seit Bear Boeloe wylst er op 'e teannen stiet. Pak it, Bear Boeloe, en hâld it goed fêst. Dan sil ik it dalik foarlêze. En dat docht Sipke. Hy lêst it briefke fan Ulbe lûd op, wylst Bear Boeloe op 'e grûn sit. Om it hiele bedriuw hinne sitte grutte hege stekken mei stikeltried. En de iennige wize wêrop je der yn kinne is ûnder de stekken troch. Ja, dat is dy Ulbe seker moai ien, sis. Under de stekken troch. En dan seker dy dy yslike lilke hûn tsjinkomme. Huh. Nee, stil ris, Bear Boeloe. Even tinke. Eh, eh, ja. Soe Sipke in oplossing witte? Eh. Moarn? Ja. Mar wer sjen. Hm. Ja, Sipke? Nee, nee. Ja. Hm. En foarearst lekker sliepe.